El aspirador Nilfisk Buddy 2 18 litros es ideal para quienes buscan una solución versátil y eficiente para limpiar tanto sólidos como líquidos. Este modelo destaca por su potente motor de 1200 vatios, capaz de enfrentar residuos húmedos y secos con facilidad. Su diseño compacto y ligero permite transportarlo fácilmente, lo que es perfecto para diferentes entornos como el hogar, el jardín o el taller. Además de aspirar, ofrece una función de soplado que resulta útil para tareas como limpiar hojas del patio o inflar productos. El depósito metálico de 18 litros garantiza durabilidad y capacidad de almacenamiento de residuos. Incluye prácticos accesorios como boquillas para hendiduras y kits de filtros, facilitando una limpieza más completa y eficaz.